Belai ke hambai pila joto hasteni Tipra sarokno tei hasteni lukurokno tini sarai jorani joto ani hamjakma tei chobani chibai yafaru teibo chini oro joto social media faisok fainai rokno tei dofani channel rokno hambai tini chung press meet khainani thangui ma tongkha bwskangni 1 tarik sini Tipra motha Killa block committee tei YTF tei TWF by khlai joto thansa khlai Killa RD block go deputation ronani thangui tongo o press meet phai manjak phaikha sini district ni YTF ni vice president tei sini block ni Tipra motha block ni secretary tei sini treasurer kunui tei sini oro Killa Tipra motha ni members tei oro joto bubagrani warriors sengkrak rokno tini oro phaisok phaijak omano chung bwskangni 1 tarik Saturday o chung sini Killa Tipra motha tei bubagrani thansani mare bai chung Killa block o deputation ronani thangui tongo sini deputation thik 10 ta ni ono sini o party office o gathering nai boni yagulo chung 1 ta ni bisingono जों Killa RD block o hawi thangnai o Killa RD block o जों deputation ronai o deputation ronani o chini borok phai manjak phainai prai 2 থেকে 2500 phai sok phainai haini bagui tabok jotono khatung khajang laijak chini bwskangni 1 tarik o jotono chini o thansani marino phunugui rolainai chini choba kotorno chung phunugui rolainai haini bagui chini joto o 30 bagma constituency ningui chini joto bubagrani warriors rok bubagrani sengkrak rok tabok rating laijak just chini 1 tarik ni simi जों naising tonglayo 1 tarik sok phaikangkhene chini o chobano joto hasteni Tipra sarok hasteni lukurok nugui mannai chini deputation emon je deputation nai जों kebono kiriya जों kebono lachia chini man thaino sanani bangui जों deputation kotor khainani thangui tong kaisa singmo noni je deputation khaitani wa bo demand no tibi ni rok ora deputation khaijak nai bo bishoyno tibi belai ke hambai sungmani bagui nini sungmung belai ke nangmani chini deputation no chini demand tongnai number 1 chini bwskango BC election jekphano ma khainai BC election khaiyang kangke जों tei bsoba kotor thangnai number 2 o chini kok borokno roman script bai ma khainai o demand tongnai number 3 o 2022-23 ningui prime minister awas yojana PMAY tongnai boni yagulo tongnai chini awas plus yojana tongnai boni yagulo chini BC election o je elected khlai monitoring tongnai rok chief executive officer approval khai rahmani borok bai samung jekphano ma khainai omotai khlai chini demand tongnai gobang mano tei chini demand tongo MGN rega tei chini blog o je corruption cholai tongmani je gutala cholai tongmani chini o demand tongnai tei chini monitoring je chief executive officer CEO je bo selected khai rahmani chini protector bisio monitoring committee songjak tongo borok bai jekbano samung khaiyangkhene tei busung bwskangni o choba kotor khainai o chobani yagulo chung tongmungno block deputation roi mane yangkhangkhe जों joto jaga chini Killa RD block amchayo 16 ta village committee tongmani 16 ta village committee जों tala roi ronai takhorok haini bagui जों tabok joto reding laijak sudu जों oro jotono bubagrani warriors rok bubagrani sengkrak rok जों 1 tarik ni simi naising tongo 1 tarik phaikangke chini oro 2000 ya 2500 ya 3000 gathering ungui जों block deputation ronani thangui tongo haini bagui ke butawanandi जों amano kok kusare chini social media te press meet ni bisingti phaidi chini Tipra sarok tabok thansano hamjak yakho tabok thansano sajak yakho bubagrano hamjak yakho hongkangkhe phaidi जों paithago bubagrano joraro layane paithago bubagrano जों kaplai khailayane paithago sung mongte kaisa noni je deputation khaitani wa kuno noglai rokna phada phainai ma hai rok ni ready khaijak belai ke hambai
chini block deputation no chini oro nograi kotorngai phaimanjak phainai ADC haphangni samungsari phang okra honorable CM borom gnang sar purno chandra jamatia phai sok phainai tei boni logeo phai sok phainai chini EM MDCs rok bo phai sok phainai central ni bo phai sok phainai tei chini district ni ngai jotono phai sok phainai haini bagai sung jotono tabok bubagra ni ngai sung jora ro lainai hnai paithago sung okhalaijak tongmungno sung thansang yangkhangkhe chini je Tiprasani hamkrai chini Tiprasani manthai chini yok samung sok phaya khanai haini bagai ni sung omo sung bwskango 1 tarik deputation ro thanio chini thansano phunugui ronai chini thansano sung jotono no hasteni Tiprasarok no chini Killa block under tabokbo bubagrani sengkrak rok tongkha hnoi sung proman roi phunugui ronai hnai no sung tinini press meet khaimani kisisa sung jora manakha hani bagai jotono no hambai tei jotono no khulumbai ka hambai।